Das könnt was. Scheiße! Okay. Ich hab's gewusst. Nee. Schmetterlingseffekt. Okay. Scheiße, ja, wer sagt's denn? Okay, ein Punkt für Matt und Emily. Jawohl, natürlich nehm ich die. Die behalt ich jetzt. Ich verstau. Schmetterlingseffekt. Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Until Dawn uff Pälzisch. Un mir wollen jetzt aa kee weitere Zeit verschwende un gucke mol, was mer hier mit dem schicke Strom mache kenne, den mer jetzt eigschalte hen. Ja, geiler Scheiß, ne? Dann. Oh. Hinweis entdeckt. Beths Plakat. Vermisst. Wer hat diese Person gesehen? Beth Washington. Beth Washington wurde zuletzt am 2. Februar 2014 zwischen 1:30 Uhr und 2:30 Uhr bei der Ski Lodge in Blackwood Pines in Alberta gesehen. Eventuell war sie emotional aufgewühlt. Kleidung, Merkmale zur Identifikation. Beth trug eine leuchtend pinkfarbene gefütterte Jacke, schwarze Leggings, Skischuhe und eine weiße Mütze. Größe 1,72 Meter, Gewicht 50 Kilogramm, Augenfarbe braun, genauso wie die Haarfarbe. Können Sie helfen? Rufen Sie an unter 1877 555 0127. Awwer jetzt kee Panik schiebe un wirklich arufe, ihr liebe Leit. Wobei's mich interessiere würd, ob's die Nummer tatsächlich gäb. So, do fange mer mol a. Un rufen Hilfe. Ja? Zap un los. Okay. Besser. Hallo? Ist da jemand? Hallo? Hallo? Bitte sagen Sie etwas, wenn Sie das hören. Bitte, wir brauchen Hilfe. Over, over. Scheiße. Hallo? Oh mein Gott. Zum Glück, wir brauchen Hilfe, bitte. Hallo? Will uns jemand kontaktieren? Hier ist die Park Ranger Station von Blackwood County. Wir haben eine sehr schlechte Verbindung. Sprechen Sie bitte langsam und deutlich. Over. Bitte, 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 bitte Hilfe. Oh mein Gott, wir sind hier am Blackwood Mountain. Und hier ist ein Psychopath. Wenn Sie mich hören, wiederholen Sie Ihre Nachricht. Es war nicht möglich zu verstehen, was Sie sagen. Wir brauchen Hilfe, bitte. Hallo? Können Sie sich bitte identifizieren? Over. Ja. Mein Name ist Emily. Oh mein Gott, okay. Hier ist. Mein Name ist Emily. Hallo? Ich kann die net mol ausstehe, wenn se noch Hilfe ruft. Sogar dann is die unsympathisch. Wir sind oben auf dem Berg. Vielleicht kommt se durch. Wir sind am Blackwood Mountain bei der Ski Lodge. Hier ist ein Killer, er ist hinter uns her und er hat unseren Freund umgebracht. Oh Gott, bitte, Hilfe, Sie müssen uns helfen. Und, is er schon do? Oh. Etwas beim Bewegungssensor. Bestimmt ein Scheißreh. Bitte bleiben Sie auf Position. Wir schicken Hubschrauber, die Sie da rausholen, sobald der Sturm sich gelegt hat. Klingt gut. Was? Wann? Wie lange? Morgen, so früh es geht. Na alla, müsse mer nur die Nacht überlebe, ne? Scheiße! Oh shit. Oh mein Gott, irgendwie, er wird mich umbringen! Alter, mich vor allem, net uns, ne? Boah, Mann. Ups, das Ding kracht gleich um. Oh mein Gott, Matt, was passiert hier? Scheiße! Nicht bewegen! Nicht bewegen, was? Emily! Emily! Boah. Scheiße! Verdammt! Scheiße! Shit! Das Ding funktioniert ja immer noch. Das is nochmal Qualität, das Teil. Nein, nein! Do hat sich's gelohnt, in gscheite Ware zu investiere. Du Scheiße. Okay, Matt, Minen. Okay, also der Funkturm is jetzt runnergekracht bis in die baufällige Mine, wo wahrscheinlich do irgendwas rauskumme is. Verdammt! Uiuiui, is ach derzeit so Geräuschkulisse. Ich hoff, ihr konnt mich überhaupt verstehe. Oh Gott, Matt, hilf mir bitte! Ich komme! Niemals! Ich komme! Em, das Ding ist echt verdammt wackelig! Matt, du musst etwas unternehmen, sofort! Worauf wartest du? Ich denke nach! Lass mich nachdenken! Denk nicht, du Idiot! Hol mich einfach hier runter! Alter! Ich hab euch gesehen. So, jetzt kriegst's. Stehst du deshalb noch auf, Mike? Er ist ein Denker. Matt! So ein... Was ist los? Ich hab dich vorhin gesehen! Verdammt, Matt, wir haben nur geredet! Oh mein Gott, muss das jetzt sein? Ja. Sag mir einfach, was da läuft! Gar nichts, Matt! Gott! Spuck es aus! Ich war verwirrt. Und da fickst du ihn! Bitte! Was e dumme Kuh. Matt, es tut mir leid. Jetzt hol mich bitte von diesem gottverdammten Turm. Bitte, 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 Matt, tu endlich was. Leck mich doch am Käppel, du Kuh. Matt, scheiße! Ich versuche nur, den sichersten Weg zu dir zu finden. Du Idiot, jetzt hol mich endlich weg von hier! Nein! Also sorry, die kann ich echt net ab. Weg. Emily retten am Arsch. Schmetterlingseffekt. Puh. Das war vielleicht gar net mol so schlecht, dass ich das gemacht hab. Sonst wär ich vielleicht noch mit abgsterzt. Eieieiei. Nee, also sorry, aber die konnt ich wirklich uff de Tod net aussteh. Die is dermaßen unsympathisch. Wenn se jetzt in de Tod gstürzt is, dann tut's mer leid. Gebt mer grad Bescheid, wie's bei eich aussieht. Ob ihr das ach so habt, beziehungsweise wenn ihr so entschiede habt, ob se dann wirklich tot is, ich kann's echt net sage. Aber es tät mich interessiere, aber um die tut's mer ach überhaupt net leid, um ehrlich zu sei. Jetzt spiele mer wieder Ashley in der Washington Lodge um 2:03 Uhr. Huch. Oh, ist das wirklich passiert? Verdammt, was ist denn hier bloß los? Das wüsst ich ach mol gern. Hier. Hat mer das net schon gesehe, das Bild? Ja. Ja, das hat mer schon. Okay. Nee, also Entschuldigung, aber die Emily, die fand ich jetzt dermaßen schrecklich unsympathisch und die hat sich so unmöglich gebärdet in derer Situation. Ach, ich glaub, die wollte Matt ach nur als Fußabtreter, so kommt mer das irgendwie vor. Das is net wirklich so, wie mer mit seinem Freund umgeht. Vor allem dann, oh mein Gott, ich werde sterben und net wir werden sterben. Also ziemlich egoistisch, die Tante, und sowas hass ich wie die Pescht. Und vielleicht war's echt gar net mol so schlecht, dass ich do jetzt weggsprunge bin, sunscht hätt de Matt möglicherweise ach noch e Problem gehabt und wär in de Tod gstürzt. Das funktioniert net. Okay, kommt jetzt wieder so Fratzenbild. Nee. Okay. Das fand ich ach ziemlich heftig, do umgedreht und voll die olden Man Fratzen do vorne dra gehabt. Ah, was is dann eigentlich mein Ziel derzeit? Suche nach Sam. Okay, Sam war im Keller. Hat mer das schon? Lavender Meat Procession. Jack Mahoney, Verkauf von Schlachtereibedarf. Ich habe ein Date mit Sam, den Schlachter. Ich lieb erscht wieder demnächst bei American Dad die Episode, wo dann der Dann der Roger einfach so total aus der Luft gegriffe herkommt. „Ich habe ein Date mit Sam, dem Schlachter.“ Was danach kam, muss ich hier net unbedingt erwähne, auch wenn's e FSK 18 Spiel is. So. Jeder American Dad Fan, der so die Zitate kennt, der weeß sowieso, was danach noch folgt. Und was Sam, der Schlachter, ihm zeigt. Sam, was? Chris, ich wollte nur sagen, was Schmetterlingseffekt, Aktualisierung. Ich weiß, wie schwer das für dich war. Josh war dein Freund. Ashley, stopp. Nein, ich will nur sagen, ich... Danke. Okay. Ich verdanke dir mein Leben. Wow. Was hätte ich tun sollen? Gucke mer doch grad mal rei. Schmetterlingseffekt, Aktualisierung. Do hatten mer hier fliehen oder verstecken. Okay, Sam hat sich fangen lassen. Mist. Ja, do könnt ich immer noch kotze, dass ich do net stillhalte konnt. Notwehr. Matt ist ruhig durch die Hirsche gegangen. Matt und Emily sind der Gefahr unversehrt entkommen. Okay. Wer bekommt die Waffe? Emily hat die Leuchtpistole behalten. Naja, das war jetzt wohl doch Verschwendung. Ich hätt's wohl doch em Matt gewwe solle. Rette dich selbst. Matt hat sich in Sicherheit gebracht. Okay. Ja, ich bin mal sehr gespannt. Okay, ich musste dich eben einfach retten. Moment. Moment. Do gucke mer jetzt grad mal bei Schmetterlingseffekt. Wer soll sterben? Richtig, do hämmer's doch. Ashley war dankbar und fühlte sich Chris verpflichtet. Okay, wow. Ich musste. Ja, ich musste, aber grad mal gucke. Okay, mit Chris stehn mer jetzt wirklich e bissel besser, am beschte von all dene Gestalte hier. Okay. Ja, die hat immer noch em Josh sei Blut do an der linke Körperhälfte. Ja, do müsse mer durch das Cinema Room, den ich übrigens sehr, sehr geil gestaltet fand. Do hatt ich damals leider net so viel Zeit, do drüber zu redde. Ah nee, das hatten mer ach schon. Weil wir dort ja vor dem Psychopath fliehe mussten. Aber ich find das saugeil, das Kinozimmer. Ich weiß, du und Josh standet euch nahe. Chris, sieh mal hier. Keramikscherbe, ne? Was ist dir passiert? Von der Vase, die ich geschmisse hab. Ich bin kein Forensikexperte, aber sie wurde anscheinend geworfen. Ja, sehr, sehr cool gemacht, auch mit dem Kinoteppichbode und mit dene Kinositze hier. Find ich ziemlich, ziemlich cool. Und do scheinen wohl die Filmplakate von der Familie Washington dort dra zu sei, die die produziert hän. Okay. Wo sehn mer da noch? Do, geh fort, Chrisel. So, do is nix. Do kenne mer nix mache. Okay. Ich mag nämlich ach kee Totems verpasse, falls mer die wieder finde sollten. Oh, ich bin so dermaßen totemgeil mittlerweile. Ups. Was soll das? Ja, jetzt is immer das Rumgequäke und Gepiense. Hannah ihren Geischt mag ich halt net. So. Das is halt immer noch die Froch, ob das wirklich do noch der Hannah ihren Geist is, der hier noch rumschwirrt und irgendwas macht. Jesus. So abartig. Okay, probiere mer's nochmal. Das ist wirklich gruselig. Okay, wieder zugebatscht und zugeschlosse gebliebe jetzt. Na gut. Hannah Poltergeist. Ah, das wird wohl die Sam sei, oder? Hast du das gerade gesehen? Im Badetuch. Hab ich was gesehen? Das, Chris, das! Welches das meinst du? Es war wie eine durchsichtige Gestalt. Wie ein Geist. Oh Mann. Nee, das war nur die Sam im Badetuch. Warum glaubst du mir nicht? Ich hab das gesehen. Zählt das denn nicht? Das war die Hölle heute Nacht, okay? Du bist total fertig. Ich bin total fertig. Ich glaub nicht mal mehr, was ich sehe. Okay. Wer weiß, was das war. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Da war etwas. Chris? Ash, ist okay. Du bist nur. Wir beide sind im Moment nicht ganz wir selbst. Wir müssen uns zusammenreißen, ja? Geht das? Ja klar, grad wenn man unter Schock steht, ne? Lass uns Ruhe bewahren. Ich mein, die waren. Werden wir hier unten langsam irre? Woanders kann Sam nicht mehr sein, Ash. Warum können wir nicht einfach die anderen suchen und... Was, wenn Sam uns braucht? Wenn sie in der Klemme steckt? Oh Gott. Quod erat demonstrandum. Do geht's wieder in de Keller runner, ne? Okay. Nee, ich mein, klar, die stehn natürlich total unner Schock. Die war newedra, als de Josh zersägt worre is un sei Blut klebt immer noch an ihr dra. Un de Chris hat entscheide müsse, wer von denne zwo stirbt. Un ja, es is doch klar, dass man nimmi so de Taufrischeste is un dass em do de Verstand ach sehr schnell un leicht en Streich spiele kann. Aber ich für mein Deel glaub zumindest, dass das die Sam in ihrem Bademantel, net in ihrem Bademantel, in ihrem Badehandtuch war. Okay. Geht's sowieso in de Keller. Do müsse mer eh runner. Weil dort is die Sam jo ach hiegeflohe. Un wenn der Psychopath die irgendwo hiegebrocht hat, dann muss es irgendwo im Keller sei von de Lodge. Okay, do is de Chris wieder. Ja, do sin mer überall durchgerannt. Ah, ja, is ach irgendwie logisch, dass die sehr, upsala, schreckhaft sin. Das kann doch nicht wahr sein! Was zur Hölle ist denn hier los? Oh, oh Gott, hab ich mich erschrocken. Die lassen sich aber jetzt in jedem Scheiß erschrecken, ne? Oder? Bist du Ich glaub nicht. Ich glaub nicht. Ich mein, ich weiß nicht. Da, da, Chris. Man sieht's durch die Fenster. Was denn? Mini-Einrichtung? Nein, eine ganze Szene mit Puppen und so. Alter. Is es der Streich nochgespielt, weil ich jemand mit der Kamera gesehen hab? Der Streich von em Johr, hän se den nochgestellt? Ah, ich schätze, du brauchst einen Schlüssel, um damit zu spielen. Okay, das könnten. Konnte hier alles zur Freakshow werden? Türen knallen und Kerzen gehen ganz von alleine an. Warte, Chris, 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 der Geist! Was? Hast du's nicht gesehen? Nein! Du hast mit dem Handy gespielt, du Depp! Was twitterst du? Hashtag, wir werden von einem Geist verfolgt? Ash, komm runter, okay? Es ist kein Geist hier. Der Geist von wem? Du flippst aus wegen der Sache mit Josh. Passt einfach nicht auf, da war was. Da war ein Geist und er sah aus wie Hannah. So wie Hannah. Oder mehr wie Beth. Scheiße, Ash. Was glaubst du? Die verfolgen uns jetzt seit der Seance? Aber ich weiß nicht, vielleicht. Das tun sie nicht. Die schaukeln sich nur gegenseitig grad hoch. Gibt, okay? Oh, okay. Und wer hat dann mit uns gesprochen bei der Seance, Chris? Ich weiß es nicht. Heieieiei. Was war das? Wie kann ein Bild einfach so von der Wand fallen? Mannigfaltige Gründe, mein lieber Freund. Was ich eigentlich noch sage wollte, möglicherweise könnten das die Vorbereitungen vom Josh gewese sei, weil die wohl alle, do bin ich geflohe mit der Sam. Der hat die wohl net alle für umme bestellt und ich nemme a, dass der sich irgendwie ach für de Tod von seine Schwestern räche wollte. Und ich hab ja deswege ursprünglich mal vermutet, ah, das hat der Psychopath wieder aufgestellt, ja, dass der Josh einer von dene Fremde do sei könnte, der hier wirklich die Leut, der die Leut hier einfach wirklich nur hier habe wollt, damit er sich an ihne räche kann. Es könnt jetzt sei, dass es wirklich so war und dass ma hier auf sei Hinterlassenschafte stoßen, die er so vorbereitet hat. Okay. Na dann, als hinnerher, ne? Hup, di du, di du, di du, di du, di du, ich bin e bleedi Kuh. Oh, du, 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 du. Ah, do is de Schlissel. Sehr schä. De Herzschlüssel, den nemme ma doch, oder? Na bitte. Ah, na. Oh mein Gott. Jetzt guck aber mal hier, du Dappschädel. Chris, jetzt sag mir nicht, dass du das nicht gesehen hast. Siehst du? Das ist, Du siehst es doch. Ich weiß nicht. Das ist völlig verrückt. Chris, es zeigt uns den Weg. Ja. Möglich wär's. Okay, jetzt is die ach wieder fort. Ich glaub aber nach wie vor, dass es einfach nur die Sam im Tuch is. Das ist unglaublich. Und dann let the freak show begin. Wie, was? Wow, wow, wow. Was ist denn hier los? Oh Gott. Sieht fast aus. Nicht nur fast, das seid ihr. Im Versteck, wartet auf Hannah. Letztes Jahr. Ja. Aber es ist genau, ich meine, genau da habe ich gesessen und da war Matt und Das hat jemand aufgebaut, der dabei war. Wahrscheinlich der Josh oder so, oder ne? Etwas, das uns beobachtet hat. Vielleicht ist es eine Warnung. Ich glaube, jemand Obwohl der Josh, der war jo fascht komatös gsoffe. Nein, es war bestimmt der Geist. Das heißt, der Irre ist der Mörder von Hannah und Beth. Nein, das ist dieses Dreckschwein. Der treibt hier seine Spielchen mit uns. Warum sollte er das hier inszenieren, Chris? Weil er crank im Schädel is. Er will uns sagen, dass er uns alle auch noch erwischen wird. Oh na. Pfui Kotz, Alter. Ich hasse so Puppe-Action. Was is hier? 2013, 14, das scheint ja wohl ein Tagebuch zu sein, ne? Das ist Hannahs Tagebuch. Ja. Und ich wirbel's jetzt hier lustig mit meine Händ herum. Ah, okay, sie kann's uffmache. Mom hat endlich Ja gesagt. Die Einladungen sind raus. Die Party findet statt. Ich hasse diese Warterei. Bis jetzt haben Ash, Matt und Sam definitiv zugesagt. Noch nichts von Mike. OMG, Mike hat zugesagt. Er hat Josh heute angerufen. Da waren noch Abbildungen von ihrer Tätowierung. Wenn alle zusammen hier sind, auf dem Berg, das wird so super. Morgen steigt die Party. Kaminfeuer, Whirlpool und oh mein Gott, Mike, ich bin so begeistert, dass er hier sein wird. Ich kann das nicht lesen. Es ist zu traurig, Chris. Halt mal die Schnieß, ich will vorlese. Wenn alle zusammen. Hey. Na, ihr habt's jetzt wenigstens lese könne, ich net. Mist. Ich hab jetzt die ganze Zeit drauf gewartet, dass die still sind und konnt es jetzt net lese, weil ich erscht beim Vorlese wirklich gelese hätt, was do steht. Ich hätt's gern noch emol, ja. Mann, ich hass das. So, jetzt mach uff. Hektisches Spiel, genau do. Juhu, morgen steigt die Party. Wenn alle zusammen hier auf dem Berg. Oh, wenn alle hier sind auf dem Berg, das wird so super. Kaminfeuer und Whirlpool und oh mein Gott, Mike mit Herzler. Ich bin so begeistert, dass er hier sein wird. Ich muss aufhören, an ihn zu denken, aber ich kann nicht und ich will nicht. Ach du Scheiße. Ja, und dann hat sich der Mike aa nur als ens von viele Dreckschweine rausgestellt in seinem Alter, was sie zwar flachgelegt hätt, aber das aa noch zum fiese, fiese Preis. Das war ein Dreckschwein, der gute Mike. Und ich deet sage, ihr liebe Leit, ich mach hier en Cut und wir sehn uns ja wieder morje zu Let's Play Until Dawn uff Pälzisch. Und ihr seht jetzt gleich wieder, was morje passiere wird beim nächschte Mol. Bis dahin, machen's gut, eier Yankee. Was ist das? Sams Armband. Ja. Sind wir. Ja. Sam? Du kannst die Waffe da vor dir nehmen und Ashley erschießen. Oder du erschießt dich selbst. Psychopath! Oh.